Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di talaga tinapasama ka ni Alaya, Sani. Apa akala at pinaayaban na kami dito dagus na. Pangaasim, Barok. Ibagam ko matipudno kada kami. Ma'am, sir, relax kayo lang. Agtugo kayo pa lang. Tatno saan kayo marigatan ang nakatakderlatan. Kasano ko mga relax kami. Hindi mi amo, no anya tinapasama kiti anak mi. Saan ka di nga imbilin mi ken ka ni Alaya? Kinunami mat, adi mo baybayan. Mami, Daddy, relax kayo lang. Awan ti madyan na pasamak kanyak. Kas makita yung mat. Nasaya ti kasasaad ko. Na Alaya, kunak no anyan tinapasama ken ka. Iso a pinaayaban kayo. Gaputada kayat ko nga ipakaam mo kada kayo. Asigurado a pakaragsakan niyo. Mami, Daddy, agraduara ko ni ti law school. Kat no bilang tama pagasatan ak ama kapasay ti bar exam. At danton anak yung abogado. Oh, ayatikat katawaham. Sika, nangag ko dagiti bagbaga da mami kan daddy kan kaitay. Pulos asan ka nakatagtagari. Sikan tumot ngamin. Noan tula kalukon mo tinapampanunot mo. Ay, siyak pa yung tinaungtan. Ang awan kanyak dayjay. Ura sinumot ngamin talaga ang makaungot da. Gapo iti nalaw sa danag da. Kayat ko lang amin ida sorpresaan. Ang saan kon nga ulitan tikas dyan ngay naramid ko. Gapot adya kon kayat nga agdanag pay da mami kan daddy. Ma'am Paula, iti saan nga agbayag? Makalpasan iti kinaabogasya ni Alea. Anyan to nga tati plano na. Ag-exam ka di adagos. Ay, Jack mo, Minda. Awan pa'y mati na ibagbaga na kada kami. Mabalin ka di, asaan na kun nga awagan iti ma'am? Saan kayo maten asabsabali kada kami? Paula, kunamlatan kanya. Sige no kastati ko nam, Paula. Kat, no bilang taagkalay santon dagiti anak tayo. Abalayan tumatan, tiyawag ko kada kayo kan ni Herman. Ay na, busy unay da Alaya ita. Agururay iti panagturpos na. Ken agrevyon tupay para iti bar exam. Ni Matsani, busy iti panagdoctorate na. Talaga na baligin dagiti anak ta, Minda. Awanan ti parikot ta kadakwada. Pudno ti ko nam, Paula. Mabalindan ti agkalaysa iti anyaman nga oras akayat da. Gapo, tadan tumatan, trabaho da. Congratulations, future attorney Alea. Nakalpas kan iti law school. Kablaawan ka, BFF. Another success man ang tinaragpat mo ita. Agyaman naklaunay kada kayo, Jade, Abby. Kan mabalin ka di. Sadak pa'y lang nga awagan iti attorney. Gaputa sa anak pa'y mat nga abogado. Umadan ni daytan. Gaputa sigurado ang makapasakan to iti bar exam. Pudnuti ko na ni Abby. Isalala ingam to ti panag-board exam mo. Iti kasta, agbalin kanton nga abogado. Congratulations, Alaya. Kunak tumot ngamin ken kakabalam ti agadal iti kinaabugasya. Agyaman ak una iti panang-encourage yo kanyak, attorney. Sanda ka binaybayan, aging gaan nakalpasak. Impakitam kadagiti padam nga estudyante.
Ken kastameten kadagiti addaan iti disability akabaalan nyo ti agbaligi. Saan analaka tinaragpat mong arapap mo alaya? Gapu ti kinaabuga siya, ket maysa kadagiti karigatan a kurso. Ket, anya ti plano mita ta nakalpaskan? Ag-review ak adagos para iti bar exam, attorney. Sapay ko mata makapasaak. Ikarkararag ko ti panagbaligi malaya. Ket no bilang tagbalin kan nga abogado, saan mo to kumaliplipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan? Paula, apay anagado ti tao di tasalas. Asino dagiti sangaili? Dagiti sigud a kaadalan ni Alea iti School for the Blind. Imbay da, tapnuyawat da ti regalo da ken kuana. Saan laeng adagiti kaadalan na ti adda dita. Uray dagiti nagbalin a maestra na. Ay na, kita man lang agpaisuan niya. Kaslakaano laeng idi ubing ti anak ta. Ita, agbalinton nga abogado. Ay, malagip ko laket nga rod idi ubing paylaeng. Kanayon ko apang panunutan idi nga ang mga nudumakkel to ang nakakaasi. Gaputa saan kat nga rod ang makakita. Ang nagbiddutak. Gaputa adugayam ti pamuspusan tapno makaadal. Ken agbalin anasaya at ti Masakbayan na. Saan lang asika ti madandanagan idi, Paula? Uray siya. Naimbang langan, Tadinak idi sinarsardengan. Tapno makapagtuloy ti anak ta iti kolehyo. Ay, awan kumamat ita ti anak ta. Anabaligi iti biyag. Apay anak kariing kapay laang Alea. Rabiin. Sa anak pa'y ngamin na makaturog, Jade. Inton bigatan na rumwarte resulta ti bar exam. Amang ano sa anak ang makapasa. Ay, kung naktumot ngamin aday ti pampanunutam. Among friend, no bilang ta saan ka ang makapasa, di pa dasam to mo ng tiagtik. Anya ti amom, no saan mo pa'y agasat ita. Diyak lang amin kayat amasayang dagiti gastos da mami kan daddy kanyak. Kalpasan ti mano abulan a panag-review kan panag-take ko iti bar exam. Amang ano madismayada kanyak. Advance tumat ngamin di pa nagpampanunot mo. Maturog kakit din, tap na makarelax ka. Kan saan ano anyala di tanti mapampanunot mo. Sanay anak ko. Awan ka di plano yu ka ni Alea maipapan iti panagkalay sayaw. Planok nga rodon ti agpropose ka ni Alea. Apaman amalpas nga agtake iti bar exam nanang. Jack ngamin kahit ama pressure. No bilang ta ibagakon kan kuana. Ti maipapan iti dayta banag. Ay na, di yun baybayagan. Awan mo ten parikot yo. Gaputa agpada kayo mo ten nga stable iti biyag. Akalay sa kayaw, iti kasta. Maiwanak pa'y ati agbalin nga apo ko. Di kagdanak ta mapasamak to day tananang. Ipayan da kayo to iti ado nga awirin yung apo. Itan arumwar ti resulta ti bar exam. Tsak kayat amamuan ti resulta. Tama nga no sa anak tumat la makapasa. At least, natungpal ko ti arapap ko ang makaadal itilo. Ngauray no sa anak ang makakita. Nagadumatan ti agmis-message iti cellphone ko. Diyak pa'y ngamin masango ti nagbasa. Gaputa masadutak nga ag-cellphone. Uray ti laptop ko. Diyak kaya talukatan. Sino nga ito umawawag? Hello? Alea, nasaya ata sinong batam ti awag ko. Nagadun ti miss call ko kan ka. Ngam itakala asim mong bat. Pasensya kan, friend. Jack pa'y lang amin kaya talukatan ti cellphone ko. Apay ka diyan nakawag ka. No kasta? Saan mo pa nga mo? Tiyan niya.
friend, nakapasa ka iti bar exam. Congratulations! Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam, Jade. No kasta, may sa akon nga abogado. Nagadumatan dagitin sa ganayo amakan, mami, daddy. Saan la dayta? Ada pa'y regalo yo kanyak akabarbaro a cellphone kan laptop. Gaputa proud kami unay ken ka. Attorney Alaya. Deserve mo amin dagita asagot mi para ken ka. Pudno dayta, iha. Saan analaka ti panagadal iti law? Nangro na iti sitwasyon mo. Ang uray no kasanot kinariga ti panagiskwelam. Kinabailam lata. Para kada kayo amin dagito'y abaligik, mami, daddy. No saan aga po kada kayo? Saan ko kumamat ang natungpal dagiti arapaap ko? Saan laeng aga po kada kami. No apay ang nagbaligi ka, iha. No di ket gapu iti panagpursigim. Tauray no nakasagana kami amang paadal ken ka. No saan kamat ang nagpursigi. Awan matla titurong na. Isu be proud of yourself, iha. Gapo iti naragpat mo, iti biyag mo. Mabain ako na makisangokan ka, Atty. Alaya. Panagriknak, ket jak maikaring agbalin nga asawam to. Gaputan na nga aton tinaragpat mo. Di ka man agsaw iti kasta. Awan mo tinagbaliw kanyak. Siyak pa'y laeng ni Alea, sigod anam-am mom. Ti kaayan-ayat mo. Awan tinagbaliw, sani. Ang yaman ako na, ha? Gaputa maikariak lat tagayam kan ka. Namabalin ko makat agkalay satan. Natungpal tamat tinda kita arapaapta. Sigurado ka kadi akayat na kay kalaysa. Ang mga nukalaat nga agbaliw ti panunot mo. Ang mga nukayat mo mat akasgan ka makakita ti agbalin akatakunay-nay mo iti biyag. Saan to ang mapasamak na Italia? Uray niya pa iti kasasahad mo. Ay ayatan ka lata. Sikat ti babae akayat ko ang makaden na itag na nayon. Sige. No day tati ko nam. Agkalay sa tangarudan iti kabitan na panawan. Gaputa ang mga no agbaliw ti kapanunutam. Kat agbabawi ka pa'y amang ikalay sa kanya. Wen, mami, daddy. Kasta ti plano may kanisani. No kasta nga rod, nasken ang maisaganaan tayo ang naimbag ti panagkalay sayo. Da kami ti makaamu ti magastos. Uray saanan, daddy. Umdas mat siguron ti urnong may kanisani ang maaramat iti panagkalay sami. Pudno dayta sir. Talaga nga insaganaan mi ti may papan iti dayta banag. Ay na, idulin nyo lang ang ti urnong yo. Tapnoad nanto pangalan nyo no bilang tagkasapulan tayo. Basta, da kami ti makaamu iti amin. Ay na, nagpintas kamutan iti suot mo at trahe ti boda, Alea. Imbag ka pa'y tagkasarkan. Ngam siya, awan pa'y boyfriend ko. Kasla sa anak mat amamati iti dayta nga ibagbagam, Jade. Iti dayta kinasayat ti panagpuspusom. Awan pa'y nobyo. Amangan mat no ilimlimad mo lang kanya ka. Ti panagpuspusok ka dila ang tinasayaan. Saan ka di anapintas ti rupak? Dayta ti jak masong batan, friend. Ha? Gaputa saan kumat makita ti rupam. Unay kamutan. Kasla santa gayam. Ibagamlatan anapintasak uray no di mo makita. Iti kasta, maadaanak mo't iti confidence, iti bagi. Ala, wanan. Napintas kan. Iso amamati amaadaan kan tumat iti nobyo. Naglawa mo tanda ito pakaangayan ti resepsyon iti kalay sayaw. Sana ay sigurado ang nagina na ito. Awan tinas ka na pagdanagan nyo nanang.
Gaputa awan ti bayadan dito resepsyon. Taapay. Da katungangam ka di, tinaggastos, ora iti resepsyon yo. Ay akasam, nagdakkala balay da ito yo. Relax kayo lakad eh. Saan adamami ken dadi tinagbayad ditoy? Gaputa kukuha tayon dito abalay. Sagot ko kada kayo kani Alaya. Anya! Nanang, talagang inyornungak dito abalay. Gaputa kayat ko. Nakasaganan ti pagnaadan mi kani Alaya itang agasawa kamin. Ken uray da kayo Kayat ko met nga agbalin kayo komportable. Iso ada iti abalay tinapilik para kada kayo. Iha, iti atasan ka na busy. Mabalin ka din nga guest ka iti radio station na pagtrabahuak. Mabalin mat, Daddy. Ibagayo laang kanyak no kano ti iyo umay ko station. Nakasaganak iti anyaman nga oras. Sige, intun bigat langan nga umay ka. Nabayagan akayat da ka nga interviewan iti may sa programa. Iso na laeng, busy kamot ngamin ini. Ado dagiti na-inspire kan ka, iha. Nang runa dagiti padam a visually impaired. Ket, anyang iti amom. Ang mga nuad-ad dapay ang makatulong ka kadakwada, no bilang taado ti makangeg iti mapasamak to apa nag-interview da kan ka. Sapay ko mga rod. Tadagi ti padak a visually impaired. Kat makaadal damot akas kanyak. Iti kasta, agbalin tumat anasaya at ti masakbayan da. Nagadutin na kang iti interview iti radyo. Ken saan la dayta? Uray iti social media. Sikat kan Alaya. Wen nga rod. Adagayam imawag kanyak itay kalpasan ti interview. Damdamagan dak. Numabalin ko kanu ti agbalin a legal advisor para iti maysa nga organisasyon para kadagiti persons with disabilities. Oh, di mon paluspusan dayta agundaway. Baban iti dayta trabahom. Adu pa iti matulungan. Adda kami lang dito amang suportakan ka. Agyaman akmanan kan ka. Kada kayo kada mami kan daddy. Saan ko ang matungpal amin dagito'y anaragpat ko ita. No saan aga po iti suportayo. Kadagiti amin at tulong mo kanyak idi agad adalak paylaang. Da kayo ti inspirasyon ko. Tapno ad dapay nga agpursigi ak. Kan tapno ad adupay dagiti padak a visually impaired a matulungak. Tapno agbaligi damat iti biyag. Ditan papagayam tinaggibusan, tiserya tayo itaalawas na pauluan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.